Әйҙә, әйҙә беҙ һинең менән һәпәләк уйынын уйнайыҡ. Юҡ, минең һәпәләк уйнағым килмәй. Әйҙә беҙ йәшенмәк уйнайыҡ, ә? Юҡ, минең йәшенмәк уйнағым килмәй. Әйҙә һәпәләк. Әйҙә инде зинһар өсөн йәшенмәк уйнайыҡ инде. Юҡ, минең һәпәләк уйнағым килә. Беләһеңме? Беләһеңме һин кире? Ә һин тиҫкәре. Нисек? Тиҫкәре. Нимә булды һеҙгә? Ниңә талашаһығыҙ? Минең йәшенмәк уйнағым килә. Ә минең һәпәләк уйнағым килә. Ә беләһегеҙме? Әгәр һеҙ ысын дуҫтар икән, бер-берегеҙҙең теләген тыңлап, ихтирам итеп, татыу уйнарға тейешһегеҙ. Юғиһә төлкө менән торна әкиәтендәге кеүек дуҫлығығыҙҙың бөтөп ҡуйыуы ла бар. Нисек? Әкиәт? Хәйерле кис, кескәй дуҫтар. Бөгөн беҙ һеҙгә төлкө менән торна тигән әкиәт уҡыйбыҙ. Йә, башлап ебәрәйек. Бына бер саҡ төлкө торнаны һыйламаҡ булған. Ҡунаҡҡа саҡырырға килгән. Кил, ҡоҙа, кил, ҡәҙерлем, һыйлармын үҙеңде. Торна саҡырылған мәжлескә килгән. Ого! Эйе. Төлкө бутҡа бешергән дә, тәрилкәгә буяп һалып, һыйлай икән. Аша, ҡоҙа, ҡәҙерлем, үҙем бешерҙем. Торна суҡышы менән туҡылдата, туҡылдата. Бер ни ҙә эләкмәй икән. Ә төлкө шул арала әйҙә ялай ғына бутҡаны. Үҙе ашап та бөткән. Вот Эйе. Ашап бөткәс, торна әйткән: Ғәйепләмә, мәрхәмәтле ҡоҙа. Башҡа һыйлар нәмәм юҡ. Быныһы өсөн дә рәхмәт, ҡоҙағый. Әле ҡунаҡҡа кил. Икенсе көнгә төлкө ҡунаҡҡа килгән. Шунан? Эйе. Торна бешергән ашын бәләкәс кенә ауыҙлы көршәккә һалған. Эйе. Өҫтәлгә ҡуйған да әйткән ҡоҙағыйына: Аша, ҡоҙағый, оялма, күгәрсенем. Төлкө көршәк тирәләй өйрөлөп тә, ялап та, еҫкәп тә ҡараған, бер ниндәй ҙә рәт сығара алмаған. Башы көршәккә һыймай ҙа инде. Эйе. Ә торна шул арала суҡып, суҡып ашап та бөтөргән. Йә, ғәйепләмә, ҡоҙағый, башҡа һыйым юҡ. Төлкөнө үкенес биләгән. Аҙналығын ашап, туйып ҡайтырмын тип уйлағайны. Айы. Бөтөнләй ас ҡайтып киткән. Бына. Шул ваҡыттан алып төлкө менән торнаның дуҫлығы ла бөткән. Бына шулай әкиәт бөтә. Ой, шулай икән шул. Һау булығыҙ, кескәй дуҫтарым. Тыныс йоҡо һеҙгә. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ.